on s'ambiance ensemble zegny à la maison. Izy magnano blague aminay, izy tia misangisangy, izy sociable. J'admire beaucoup zegny raha zany amin'ny côté de mamako. Mbola tsara antsika jiaby moa zay magnaraka fandaharagna eto amin'ny canapé jaune. Invitentsika niany olo roa mahafinaritra be o, mama ndraiky zanaka zare samby manana anarana Nora. Bonjour Nora, bonjour Nora. Bonjour Tasiana, de faly miarabantsika jiaby magnaraka ny fandaharagna eto amin'ny canapé jaune. Atsika zay zegny mbola taogno vaovao de ampitiavagna be ny arabako anareo tratry ny taogno aby de mirarotro atsika jiaby, mirarotro asiny tsara mba samby tonga amin'ny ambony indrindra atsika amin'ity taogno vaovao ty. Bonjour Tasiana. De magnano mbola tsara atsika jiaby agneto-katragno mpagnaraka fandaharagna canapé jaune. Ok, andreke zegny andalagna misy mivolagna Nora, igny Nora, samby mitotoka ndreky. Ya, de mampitany zasa. Zasa mama, Nora zasa, Nora mama. Tamin'ny question atsika tamin'ny Nora ke zegny mira Nora zanaka ataontsika izy de ty ataontsika hoe Nora maman karaha igny mbô azontsika public hoe Nora zao volagniko. Nora maman tamin'ny fotoagna nankory zegny nahaizanao hoe mbô tia la mozika karaha anao zegny Nora katy oi. Ya, voalohany indrindra zany izy io zanako voalohany, zanako vavy matoa. De nanomboka izy voanintsaika tankiboko tato efa niresahako. Donc zaho olo efa tia mihira, le resaka la mozika zegny efa agnatin'lio. Donc nanomboka izy mbola tagnaty kiboko, efa namako nihira edy izy. Tegna safosafoko izy andatsika hira, indrindra le mandeha miseka regny zegny tegna ohatra hoe misy raha atako de fa tegna niresahako indrindra fa mihira. Zaho olo tia mihira efa zay moa zany le fiainako na antragno naiza de fa mihira fogna, de fa miaraka mihira aminahy fogna izy rango mbola tagnaty kiboko. Ok. De izy ke zegny amin'ny hoe fa nataony professionnel le raha de tsy mampagnino anao eo mo fianaragna eo ka le hira de iny zegny haiko be hoe tsy maintsy nagnatsipitsipitena anao hoe anao ke hianatra sa iny zegny réaction anao amin'izy ke zegny tseratra hoe atao professionnel le hira. Ya, io zany ny fahaiza mandamigny no entigny miady amin'ny fiainagna. Izy voalohany mbola mpianatra, mbola agnatin'ny mianatra izy sady miasa zany. Afatako hoe asa zany le mihira satria io tsy mora tegna hoe asa. De ampianariko zany izy amin'ny mamamany za tegna hoe tezegny zany izy mba hay andamigny fotoagna anazy agnatin'izy mbola mianatra ndraiky amin'izy mihira io. De hainy tsara migérer anazy zany. Eko moa zany za manao anazy ndraiky manoro hevitra azy fogna zany am'le raha tany. Raha zay. De am'zegny zegny tsy sahiragna anao migérer taonao hoe sady mianatra sa efa de kalamenao hoe zao za mianatra, zao za miasa. Ya, araka le nivolagniny mamako tegny baka izy mivolagna fogna hoe l'avenir avant tout, qui dit avenir qui dit étude. Donc za kaofa mianatra ajanogno hely tsy hoe ajanogno moa zany fô alamigny ake fogna zany le emploi du temps fa tsy maintsy le à l'école akagny fogna mandeha voalohany. Ohatra za misy studio tampoko, za mbola mianatra fa tekintsika lera zaravagna magnanjany. Ok. De fianaragna anao zegny magnamia place bebe kokoa par rapport amin'ny hira zegny. De anao manoratra hira zegny tsy de ela anao mandinigny sa mama magnampignampy. Zam alors, je tiens à préciser que si auteur-compositeur za fa juste chanteuse-interprète. Zany question matetika mipetraka amina hoe ana fa manoratra hira anao izy olo amina de je réponds hoe mamako za manoratra hirako na manager miandraikitra igny fa matetika mamako fogna tegna magname hevitra hoe magname hevitra manager hoe hiran'izy ty atao karaha ty fa za tsy manoratra miinterpréter fô zaha. Atreto malo. De nagnino ndraiky mama tsy nagnano manager ny Nora? Tsy vitako le izy. Eny normalement zany hoe tokony ho zaha mihitsy zany nagnano anazy satria mazanako anazy zany tegna hoe tokony ho zaha. Nefany tsy vitako le raha satria
marobe le adidy andraikitra asa moa za mbola mitaiza zanako zandriny mbola maro madiniky le asako tsy arako jiaby zany le raha jiaby eo koa moa zany mba tsara zany mba misy hoe fahasamihafagna hely amin'izay mba tsy monotone le raha ata zay koa zany fo agnatin'izany ndraiky za ake fogna zany manoro miankadre izy amin'le raha tokony ataony mba tsara anazy zany ya dia amin'ny resaka limite zegny anao magnapetraka azy sa izy fô mivolagna hoe ty limite-nahy ohatra na resaka vestimentaire zegny na raha volagnina agnatin'ny hira ia igny somary mahasarosarotony hely za am'le resaka parole zany voalohany indrindra tamin'izy ny hira voalohany mbola hely izy fa namorognako hira misy hira hely zay tsy natany aby zany FT nagnino tsy nataonao izay voly tsy pare tamin'izay tany FT fô amin'ny resaka parole zany za somary strict ny anazy zany tiako zany satria ny artiste manko aminahy natao hitondra afatra tsara de ny anazy zany somary tegna strict za tsy de tiako loatra hitanao maro be le olo mira nefa ny mira tsy de misy ventiny loatra fa indraiky zany samby am'le raha maresy lahatra azy tsy hoe regny ratsy tsara bizy regny fô aminahy manokagna zany za tiako le hira atao zany mamela afatra tsara misy message tiagna ampita zany de zany mahatonga za somary sarisarotiny kely za am'le hira anazy tandrignesako tsara moa za koa fa manoratra hira zany mba miteny tsara mba misy message tiagna ampitaigny zany ohatran'izany ia manoloana an'izay am'izay no raha hoe misy ohatra hoe misy raha tataonao fa avy misy manao nivolagna tsy atao izegny sa tsara nisy hatreto maloha le raha niproposenao na amin'ny manager zegny na tamin'ny mamanao efa ok fô hatreto maloha tsara nisy satria isaka za magnano raha isaka misy idée avy aminahy za tsy maintsy mivolagna amin'ny mamako fô maloha zay za vao mandeha miproposer amin'ny manager donc hatreto maloha tsara nisy hoe ty tsy ataonao na tianao fa nety fô ia tsika ke fa agnatin'ny monde-na public poseko aminao ohatra hoe possible tsisy zegny za mbola tsara nahita zegny fa raha ohatra hoe public le acteur igny misy commentaire négative amin'ny page-ny mamanao anao mitsantrehatra mamaly eo lababy sa anao mivolagna mamanao fa commentaire aby mama fa zay asagna aloha amin'ny page-ny mama par rapport amina mamanao zegny le eto ok matetiky tegna matetiky satria mamako efa somary nahazohazo tagno de nefany malgré tout ça izy mankafy fiainagna zany izy de certaines personnes tsy hoe ito koa fa geda mbola magnanognano raha magnano tô raha karaha zany de misy matetiky commentaire nisy fotoagna nisy commentaire zay tegna nampalahelo mamako de namaly izy de nivaky commentaire anazy magnino ma ozahana mama mamaly raha magnani ça se fait pas oza laisse-les dire ce qu'ils veulent fa c'est pas la peine bizy andeha hamaly regny de oza taminazy fa oza commentaire ana elle était sur le point de publier une vidéo pour répondre à un commentaire d'un hater en fait ça se fait pas pour moi satria c'est mieux de rester silencieuse en fait face à ce genre de choses pour moi edy fa tsy haiko misy olo sasany zany tianjare mamaly fa ia fa zay mangina volamena ia fa tsara nisy nagnanjegny ndraiky taminao ohatra hoe mamanao ohatra hoe ty hiditra hoe raha magnanjegny sa manomboko lay tamina vinao zegny mamanao fa manomboko zay zegny efa tsy valiana na mifafagna ia nisy fotoagnany izy nahita sarinahy ndraiky célébrité araiky de karaha hoe en couple zany zay sy le olo de commentaire afta zany hoe beau couple karaha ty de ny fô haftagny za mamako nivolagna hoe ino ma raha karaha ty no raha saropiary tegna saropiary ino ma raha karaha ty no raha izy tsy hitanao commentaire an'olo abe akato hoe are karaha miaraka akato de za amin'izay nivolagna hoe io za tsisy zany fa zay oza juste nangala sary normal fa tsy voatery le raha volagnin'olo amin'ny commentaire zany marigny olo tsy maintsy mivolagna fô koa fa mahita raha fa fafainare réseaux sociaux de nazavaiko taminazy fogna hoe y a rien tout est clean c'est juste un pote oza taminazy de mamako moa zany za koa fa mivolagna
isaorako azy izy mbola mino fô hatreto de toute façon za tsy masaky mba tsy volagnako hoe tsary za tegna je me sens pas bien quand za tsy mivolagna raha marigny aminazy karaha hoe tseky karaha mal à l'aise ka aveo za koa fa mavandy tonga de fahitany de ouais logique fa misy olo sasany baka na mivolagna raha tsy marigny izy karaha sintrany zegny anao mba franc sintrany je préfère garder ma franchise envers elle magnanjany hatreto ino irany mamanao tegna tianao ankafizinao na ohatra hoe misy histoire ta hoe à travers ny hira iny hoe na fiainana anandre na ohatra hoe tiako fa irany mama ty tegna hatreto ino irany mamanao tegna za donc mino fô tsy za raiky sambatra iranazy sambatra igny amiranazy taloha fa amin'ny hiranazy évangélique misy hiranazy lalantsara zay tsy haiko esa fa regnin'ny public fa tsara hira zany eka hoanandremy public recherché hira zay lalantsara titre anazy ary niny mama ino hirany nora tegna tiany ny tiako tegna tiako raha zandry igny dranazy voalohany igny raha zandry igny sady za mihitsy moa zany nagnano thème an'le hira nagnamboamboatra les paroles de niarako tamin'ny Odanzay nagnano izy fô amin'ny ankapobeny igny ny tegna tiako amin'ny hiranazy non presque tiako aby ndraiky hiranazy jiaby satria mba hitako hoe tsy de mivoagna am'le raha nieritreretiko zany le raha tiany tegna tiako na za mbô tia mbô fan koa zegny antegna amina asa zegny efa ataonao agnaty recherchenao jusqu'à tu te vois comment dans 5 ans hoe mbola mihira agnaradia mamanao sa mbola tsy hay possible baka hoe somary ataonao anilaila fa mbola wisy tegna hoe asa kindrenao zegny sa efa hira fô hitanare laza baka mandalo de mamako amin'izay zany magnanatra za fogna hoe mianatra tsara avenir avant tout comme je l'ai dit tout à l'heure avenir avant tout za zany tiako za mba malaza karaha célébrité jiaby fa fianaragna tsy azoko talatsaberagna donc za na mihira tiako fogna zany hoe mitofitovy fogna degré nzare roa fa dans 5 ans zegny tsy haiko za na mbola hihira fa za mety mihira chez moi fa tsy haiko asa mbola hiakatra sur scène na mbola agnaboaka hira igny le tsy haiky satria arakaraka laza koa pokazy tafaranao nagnaboaka hira raha zandry igny haiko be maro question zegny na za zay fa nanao mbola hira fa ino mbola teninao amin'olo za sira hoe olo mahitanao satria nisy fotoagna somary lavalava zay vao nagnaboaka hira nandrerony Mario ino mbola teninao amin'olo anao manao raha hira sa mampory taprès ny raha zandry igny za somary nijanogno hely satria nagnino je suis entrée en première année universitaire de mbola mitohy mikoragnantsika tegny fogna hoe fianaragna maloha de j'ai préféré me concentrer zegny sur mes études fa ça veut pas dire ouais j'ai arrêté de chanter non zazé j'ai déjà repris de voilà mafimafy impression première année mafimafy tegna mafy de amin'ny mamanao raha ino natonga anao hoe niala tamin'ny hirany zao tontolo zao fa nifindra amin'ny hirany évangélique zay igny zany efa tianzy matetiky mipody amina satria depuis 2012 zany no hoe fa nisafidy hijanogna am'le resaka profane fô niova lalagna vaovao zany tsy hoe nisy ino tsy ratsy am'izao tontolo zao tegna tsy ratsy ny am'izao tontolo zao fa izy zegny mandalo le fiainagna de aleoko zany nisafidy le fiainagna maharitra de ao am' Jesosy ihany moa zany ahitantsika fiainagna maharitra mandrakizay zay fogna zany naresy lahatra na tsara ny tompo de aleoko miaraka aminazy safidiko manokagna igny faharesendahatra na manokagna zany fa tsisy hoe in'olo jiaby samby amin'ny safidiny malalaka de amina manokagna Andriamanitra nagnamiany talenta de rariny loatra izy koa le talenta namezany za entiko hideragna ndraiky agnamezagna voninahitra azy marigny zegny de nanomboka ane firy mamanao ran'ny hira tegna rango za mbala hely moa zany le volagniko tegny za mbola hely za ty fa chorale tampiangonagna nanombohako azy
de tamin'ny 2000 firy moa zay taloha za mbola tsy niteraka zaza tô tegna faela tegna tamin'ny 2000 firy regny 2002 nanomboka rozia igny efa tsy tadidiko tsony tsy haiko hoe 2000 firy 2002 tagny hoagny angamban'igny za nira le rozia regny fô taloha zany ndraiky za efa miakatsehatra fogna ary zay indrindra no itezako an'ireto zanako reto satria sarotro le mitaiza de nahaizan'ireo ny hira moa zany le izy efa talenta avy amin'ny mamanay mo choral chef de chœur tamin'izany fotoagna de izy nilovainay jiaby eo ery zanako moa zany nanomboko tagny ampiangonagna ampianaragna izy io ragny mbola hely koa zanako io efa mandray any tsara amihira ary tsara tsy lidy fogna izy amin'izany nanomboko izy mbola hely magnanzany tegna efa hela izy koa le resaka fihiragna mozika zany efa agnatin'ny lio efa nilovaigny avy tamin'ny mamanay avy tagny sy agny amin'ny dadilany avy tagny donc le fitiavagna hira tanteraka anao Nora zany nahatonga agnaragna anazy io agnaragna le groupe noentiko zany satria izy zaragna mbola tagnaty kiboko izy efa zaroko le mihira andao hira mama mbola tsy niboaka aby izy fa mbola tankibo de rehefa nanangana groupe za de nataoko Nora misy efa voateraka izy tamin'izany de nanangan'le groupe de zay nahatonga an'le agnaragna efa izy nitondra an'le agnaragna satria efa haiko le raha efa azoazoko tsindrimandry zay Ara question miaraka donc sy niany amariparanantsika azy ino fierténao amin'ny mamanao ohatra hoe na ataonao en un mot ohatra hoe admiration na fierté amin'ny mamanao hoe ohatra hoe zegny io de karaha zegny ka mama hoe ka misy admiration na fierténao amin'ny Nora de mivolagna donc fierté ko aminazy maloha voalohany isaorako azy isaorako zagnahary maloha hatreto izy mbola magnanatra hanatra ataoko aminazy minoanatra zany izy de zay raha ataoko hoe zao tsy mety zao atao magnano izy nenazy zegny zegny ny tegna important aminazy satria io zateo le fitaizagna tsy mora ny fagnahy ny mahologno ny ara-pagnahy zany ny tegna important aminahy fô antegna tsy niteraka fagnahy fa ianareo le teknôlôjia am'izao fivoaran-draha am'izao de tegna hoe magnanatra zare mafy zany na amin'ny resaka reo miconnecta fogna fa zay fiainagna de magnanatra mba janojanono kely de magnaraka zao atao na amin'ny resaka fitafiagna zany ndraindraiky hitanao misy mivona kely moa zany nefa tovavy nenahy koa zagny tsy gedzeko be zare tsy nenahy zegny za mitaiza zareo tsy le hoe fiezigny be magnanatra fogna za ambara azy hoe zao ny lalagna mety zao ny tsy mety izy koa anao magnano zany zao raha mety ho avy karaha zegny fa ninahy tsy le coincegny be misy bakolony sasany le mitaiza zaza tsy mahategna hoe coincegny be le zaza de lasa terika be le zaza nefa terom-boan'ny saigny zegny evake fa nenahy ampafantariko azy hoe zao mety zao tsy mety de tegna hoe fiera za aminazy satria magnaraka le anatra ataoko aminazy izy de fiera za misy azy fankahita zay tamin'ny soirée dokoely de raha izy zegny mbola somary elaela nanomboko de ela izy raha ty za zegny izy fangoma mama koa izy io tsy mazaka tsy angiko lahosagna hely zare efa tegna hoe zanao na za mandeha miboaka koa fa taratara mody efa magnanjany zare efa kaizana magnanjany saropiaro arenaky ary ny Nora ino fierté na mamako maloha vitsy maman magnanjany hoe magnaraka entre guillemets folie de leurs enfants zegny hoe on s'ambiance ensemble voilà le mot on s'ambiance ensemble zegny à la maison izy magnano blague aminay izy tia misangisangy izy sociable j'admire beaucoup zegny raha zany amin'ny côté ny mamako de faharoa magnaraka zany koa izy malaza tsotra izy malaza mahay mifandray amin'olo madame Nora gentil madame Nora mahay mifandray amin'olo tiako be zany maharegny raha igny de façon nazy nitaiza zahay koa zany hitako tegna mety karaha nivolagnin'ny tegna zahay tsy hoe libre be zahay hoe on peut faire ce qu'on veut fa ohatra hoe za mividy lamba de ohatra hoe tsy de tiany lamba igny bon tsy anaovako matoa le raha hitany tsy magneva zaha
tsy tsara misy antony de za tsy masaky za hoe tsy magnaraka magnano zany mpiagnampiako azy hely ohatra na mifilière anazy ia filière anazy ampianaragna tsy de izy loatra ny safidy zy fa hitako zegny za zegny tegna hoe niankadirizana rango izy mbala hely zany de haiko tsara zegny satria izy zanako na filière anazy zao raha mety ataonao zao fa igny ndraiky tsy nanery za tsy hoe za nanery foneko izy hoe ny proposeko izy zao raha hitako mety aminao zay koa zany mba anaparako hoe le tsika ray aman-dreny tsy tokony hoe misy baka ny olona sasany teregny le za zao tsy mety etanao ohatra anao tsy maintsy magnano dokotera anao tsy maintsy magnano mpampianatra anao tsy maintsy magnano zao fô nena arakaraka le raha hitako tiany ndraiky le raha hainy igny zany ny anoroako lalagna azy ary tegna après mo zay zany mbala fierté na tegna hoe nivolagna mama misaotra na mama nanoro za tamin'igny tegna tsy diso filière zaha zay matetiky volagna tsy diso filière tiako filière natako misaotra betsaka anao izy karaha zay tegna hoe fière be za ka fa miasa regny mbô anao zegny tsy maregny hoe tegna miasa be za zegny fô sady mbô hoe misépanouissé zegny le raha hitako tiany karaha zay merci namaly fagnontaniana magnapetraka fisaorana amin'ny madame Nora ndraiky Nora de raha ohatra hoe misy teny madinidiniky amezan'ny maman'ny Nora public de afaka mivolagna karaha zegny koa i Nora amaramaragna antsika azy ia misaotra anareo jiaby nahatry ny any misaotra anareo ny invité zahay tato de misaotra anareo jiaby ny zazahay ny tandregny zahay de mirary soatsika jiaby tahiny tompo bisous merci beaucoup amin'ny Tasiana ny invité za ndraiky mamako niany tamin'ny canapé jaune de merci atsika jiaby public koa o nagnaraka jusqu'à farany azadigna miabonné page ny canapé jaune ndraiky Nora Nelsi bisous prenez soin de vous zegny momba niany de magnapetraka fisaorana ho an'izay nijery fandarigna eto amin'ny canapé jaune veloma daholo